Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 10 гектар теплица тумалла. Сочире иртекен Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче Михаил Игнатьев Ренова компанипе ӗҫлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Хӗрлӗ Чутайсем шкул ҫулӗнчех ҫарти пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ. Аваллӑх ахах мерченӗ ялкӑшать. Тӗп хулари 203-мӗш ача пахчинче чӑвашсен ҫи-пуҫӗн пӗлтерӗшне уҫса пачӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Сочире. Унта Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ пырать. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ренова компанисен директорсен канашӗн пуҫлӑхӗпе Виктор Вексельбергпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ. Пирӗн республикӑра теплицӑсем хута яма ирӗк паракан хутсене алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Теплицӑсене кӑҫалах тума пуҫлӗҫ. Вӑл 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫӗ. Пысӑк технологиллӗ производство валли кадрсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Пӗтӗм тӗнчери Сочи инвестици форумӗ бизнеспа влаҫ валли ҫыхӑну лапамӗ пулнине иртнӗ ҫулсенчи мероприяти ҫирӗплетрӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, Сочире иртнӗ форум вӑхӑтӗнче 255 ытла килӗшӳ тунӑ. Кӑҫал ку хисеп тата та пысӑкланасса шанаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Правительствипе БТК Групп компани пӗрле ӗҫлемелли хут алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра ҫӑмӑл промышленноҫа аталантарма инвестициллӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме май пулӗ. Сӑмах май, БТК Групп Раҫҫейри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Тӗрлӗ тытӑмра усӑ куракан таварсем тирпейлесе кӑларассипе ӗҫлет вӑл. Ытларах ҫӑмӑл промышленноҫра лайӑх ҫитӗнӳсемпе палӑрать. Пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗпе танлаштарсан промышленноҫ производстви вӑтамран 3% чакнӑ. Ӳсӗмсем те пур. Калӑпӑр, автотранспорт хатӗрӗсемпе хими шӗвекӗсем тӑвассипе кӑтарту лайӑх. Республикӑн кӑрлач уйӑхӗнчи социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ-хӗлне паян ведомство тата министерство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Инна Антонова каланӑ тӑрӑх, промышленноҫ комплексӗнчи предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстерме шантараҫҫӗ. Продукцие сутлӑха кӑларас енӗпе те тӗрлӗ ҫул-йӗр шырӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов аш-какай туса илесси те ҫывӑх вӑхӑтра ӳсмелле терӗ. Акашевская тата Чӑваш бройлерӗ компанисем ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Тепӗр ырӑ хыпарпа республикӑри финанс министерстви паллаштарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче федераци бюджетӗнчен республика хыснине 3 миллиард та 672 миллион тенкӗ килнӗ. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑма аталантарма пӑхса хӑварнӑ. Ларура ҫулленех иртекен ҫӗрулми куравӗ пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл пуш уйӑхӗн иккӗ-виҫҫӗмӗшӗсенче Шупашкарта тӑххӑрмӗш хут уҫӑлӗ. Унта иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн сорчӗсемпе паллашма та, унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхма та, вӑрлӑх туянма та пулать. Куравра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем ҫеҫ мар, удобренисемпе эмелсем сӗнекенсем те, ҫимӗҫе упрамалли хатӗр сутакансем те пуҫтарӑнӗҫ. Вӑл Контур суту-илӳ центрӗнче иртӗ. Унта хутшӑнакансем Раҫҫейри 22 регионтан килсе ҫитмелле. Вӗсем 80 ытла экспозици тӑратӗҫ. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсем пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеме палӑртаҫҫӗ, ҫӗрулми ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштарӗҫ. Ҫавна май ҫавра сӗтелсемпе конференцисем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ ҫӗршыври регионсен пуҫлӑхӗсен 2017 ҫулхи кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 23-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Ертӳҫӗсен рейтингӗн пӗрремӗш ушкӑнне кӗнӗ. Малта пыракансен шутӗнче Ямал-Ненец автономи округӗн ертӳҫи Дмитрий Кобылкин, Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин, Тюмень облаҫӗн ертӳҫи Владимир Якушев. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кӑтартӑвӗсем лайӑх, социаллӑ пурнӑҫпа экономика лару-тӑрӑвӗ те кал-кал аталанать. Сывлӑш температури тӑтӑшах ылмашӑнса тӑнипе халӗ ҫулсем уйрӑмах вӑйлӑ арканаҫҫӗ. Тӗп хулари шӑтӑк-путӑка юсас ӗҫ мӗнлерех пынине Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Нарӑс уйӑхӗнче хулари ҫулсем ҫинче пӗр пине яхӑн тӑваткал метр шӑтӑк-путӑка ятарлӑ технологипе 115 тонна асфальт хунӑ. Юсав ӗҫӗсене талӑкӗпех вунӑ бригада пурнӑҫласа пырать. Ҫак эрнере аркан ҫулсене сапласа пӗтерме тӗллев лартнӑ. Анчах ҫулсем ҫанталӑка пула ҫеҫ пӗтмеҫҫӗ, йывӑр тиевлӗ транспорт та самай сиен кӳрет. Ҫавӑнпа 5 тоннӑран ытла туртакан фургонсене пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 18-мӗшӗччен вӑхӑтлӑха хулана кӗме чараҫҫӗ. Шупашкара кӗмелли Етӗрне, Сӗнтӗр. Сӗнтӗрвӑрри, Канаш, Вӑрнар, Улатӑр ҫулӗсем ҫинче транспорт виҫине тӗрӗслемелли вырӑнсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне йывӑрӑша тӗрӗслекен икӗ куҫса ҫӳрекен комплекс талӑкӗпех ӗҫлеме пултарӗ. Пӗлтӗр ку енӗпе 15 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. Кӑҫал вара пурӗ те пӗрре ҫеҫ. Ҫак хисеп ытла та пӗчӗк пулни Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне иккӗлентернӗ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн чӑнах та йӗркене пӑснине тупнӑ. Хӑш-пӗр йывӑр тиевлӗ машинсем виҫӗнмесӗрех хула тӑрӑх ҫӳренине палӑртнӑ. Алексей Ладыков ҫакӑншӑн яваплӑ ҫынсене явап тыттармаллине каларӗ. Республика кӑларӑмӗпе Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Хӗллехи вӑхӑтра пулӑ тытма кӑмӑллакансене хӑрушсӑрлӑх службинче тӑрӑшакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе пӑр ирӗлет. Киленӗҫ инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Ҫак кунсенче ГЭС ҫывӑхӗнчи пӑр ҫурӑлса тапранма тытӑннӑ. Вӑл кунсерен ҫӳхелсех пырать. Анчах та пулӑҫӑсен йышӗ чакмасть. Иртнӗ вырсарникун, калӑпӑр, Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче 120 ҫынна курнӑ. Хальхинче пулӑҫӑсене асӑрхаттарнӑ, хӑшӗ-пӗрне вара штрафланӑ та. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан тепрехинче ҫак йӑпанчӑкшӑн пурнӑҫпа та тӳлемелле пулса тухма пултарать. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас енӗпе Хӗрлӗ Чутайри шкул чылай ҫул хушши тӑрӑшать. Каччӑсем ҫар атти тӑхӑнсан е ҫар училищине вӗренме кайсан ҫӑмӑлрах пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен хастарлӑхӗпе пултарулӑхне район шайӗнче ҫеҫ мар, Раҫҫейри ӑмӑртусенче те кӑтартаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайри шкулта вӗренекенсенчен кашниех ҫак симӗс тума тӑхӑнса пӑхма ӗмӗтленет. Пӗрре тӑхӑнсан вара ӑна хывас та килмест теҫҫӗ ачасем. Пӗлӳ ҫурчӗ 200 ҫула яхӑн ачасене ӑс-тӑн парать, пурнӑҫ ҫулӗ суйласа илме пулӑшать. Кунта ачасене кӗнеке вулама ҫеҫ мар, патвар та ҫирӗп ӳт-пӳллӗ пулма та вӗрентеҫҫӗ. Ҫак пӗчӗкскерсем пулас атьсем. Виҫҫӗмӗш класра ҫеҫ вӗренеҫҫӗ пулин те тӗрлӗ ӑмӑртусенче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Эпир физкультура урокӗнче стройпа тӗрӗс утма вӗренетпӗр, тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр. Кашни ҫулах майӑн 9-мӗшӗнче эпир стройпа ветерансем умӗнче утатпӑр тата юрӑпа саламлатпӑр. Ҫак шкулта 5 ҫул каялла кадет класӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал шкул пӗтерсе ҫамрӑксем хӑйсем кӑмӑллакан профессие алла илӗҫ. Вӑйпитти каччӑсенчен чылайӑшӗ ҫар училищине кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Черчен те сӑпайлӑ хӗрсем те шкулта туптанӑ хӑюлӑх, ҫирӗплӗх малашнехи пурнӑҫра питӗ кирлӗ пуласса лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мана физкультура уроксем питӗ хытӑ килӗшеҫҫӗ. Эпир кунта чупма вӗренетпӗр, автоматпа ҫапӑҫма вӗренетпӗр, тӗрлӗ приемсем та вӗренетпӗр. Вӑл мана питӗ усӑллӑ тесе туйӑнать, пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулӗ. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ юрлама юрататӑп. Тӗрлӗ конкурссенче те хутшӑнатӑп, пӗрремӗш вырӑнсене те йышӑнса килетӗп. Ачасене хӑюллӑ пулма, тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухма Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Эдуард Романов яланах вӑй-хӑват парса тӑрать. Кадет класне ертсе пыракан ачасене яланах малалла ӑнтӑлма вӗрентет, тӗрӗс пурнӑҫ ҫулне суйласа илме те сӗнӳсем парса пулӑшать. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ Раҫҫейри, республикӑри ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр, малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн юратнӑ наставника Эдуард Васильевич Романова тав сӑмахӗ калас килет. Унӑн урокӗсем, унӑн сӑмахӗсем пире соревновани вӑхӑтӗнче питӗ пулӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫак пултаруллӑ ҫамрӑксем ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Мускавра иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Умлӑ-хыҫлӑ икӗ ҫул мала тухнӑскерсем кӑҫал та пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Тӑван чӗлхе тимӗре те касать, тенӗ ваттисем. Тӑван чӗлхе кирек ӑҫта та чуна ӑшӑтать. Шӑнкӑртатса янракан чӗлхене сума сӑвакансем чӑвашла тавҫӑрман шӑпӑрлансем патне ҫитерме пултараҫҫӗ иккен. Елчӗк тӑрӑхӗнчен тухнӑ Зинаида Воронова кирек хӑш ӳсӗмри ҫынпа та пӗр чӗлхе тупма пултарать. Мӗншӗн тесен ятарласа вӗренмен ҫынна та ӑрӑмлама пултаракан чӗлхепе пуплет вӑл. Ӑстаҫӑ ӑна халӑх ҫи-пуҫӗнчи ҫырулӑхран тӗшмӗртсе илнӗ. Нухрат тенкӗсен шӑнкӑртатӑвӗнче, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине, Элкен шӑрҫа ярӑмӗсенче, хӗвел шевлисен пӑшӑлтатӑвне асӑрхаса халӑх умне кӑларма вӗреннӗ. Чӑваш хӗрӗсен кӑкӑр умне ҫакмалли ҫуха, ҫуха, ҫуха ҫинчи эрешсене вӑт ҫакӑн пек вӗт шӑрҫапа илемлетеҫҫӗ. Мӗн авалтан ӗлӗк ӗнтӗ ҫаксем вӗсем хамӑрӑн упранса юлнӑ раковина каурисем пулнӑ. Халь ҫав раковина каурисене тупма йывӑр пулнипе халь ҫаксене металлсенчен касса тӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак капӑрлӑхсемпе Зинаида Воронова предпринимательсемпе организацисене хыҫа хӑварса Мускавра иртнӗ Раҫҫейри чи чаплӑ 100 тавар конкурсра ҫӗнтернӗ. Вӑхӑтсем улшӑнаҫҫӗ, саманасем иртсе каяҫҫӗ. Ӗлӗкхи арчасем вырӑнне кустӑрмаллӑ кутамккасем. Вӗсенче ӗлӗкхиллех упранаҫҫӗ чӑваш хӗрупраҫӗн чи паха та пӗлтерӗшлӗ сумлӑ тупри. Эпир халь вӗсене ӑмсануллӑ куҫпа пӑхма пултаратпӑр. Ӗлӗк вара пилӗк-ултӑ ҫулхи кашни хӗрача качча каяс умӗнхи туприне хатӗрленӗ маларах. Ҫак вӑрттӑнлӑха паянтан Шупашкарти 203-мӗш ача пахчинче ҫитӗнекен шӑпӑрлансем те пӗлчӗҫ. Кӗнекене интернет урлӑ ӑша хывма ҫук вӑрттӑнлӑхсене чухлать ал ӗҫ ӑсти. Вӗсене кашни ачана хӑйӗн мӑнукне ӑс панӑ пек юратса каласа кӑтартать. Усал куҫ пӑвасран йӑлтӑр-ялтӑр тенкӗсем, тӑшман сӑнни тивесрен кӗмӗл нухратлӑ кӑкӑр ҫинчи ҫухасемпе амасем сыхланине пӗлтерчӗ. Еще раз. Молодцы. Хӑлхана ҫӑмӑллӑн выртакан ансат чӗлхе вӑрман пек пуян капӑрлӑхсенче ҫухалса кайма памасть. Ма тесен, несӗлсен чун-чӗрин хусканӑвӗпе капӑр ҫи-пуҫра ҫырӑнса юлнӑ пехил ҫак ачасен асӗнче нумай вӑхӑт шӑнкӑртатӗ. Иккӗленмелли ҫук, вӗсенче чӑваш юнӗ вӗрет. Ӑна вӑхӑтра вӑратмалла кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Виҫӗ ҫулхи Даша пулӑшу кӗтет. Ҫулталӑк каялла тухтӑрсем унӑн шыҫӑ чирӗ пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнтанпа ӑна Швейцарире сиплеҫҫӗ. Черетлӗ операцие кайма 1 миллион та 300 пин тенкӗ ҫитмест. Хӗрачан куҫне сыхласа хӑварма кашниех пулӑшма пултарать. Виҫӗ ҫулти Даша Иванова тантӑшӗсенчен пӗрре те уйрӑлса тӑмасть. Савӑк кӑмӑллӑ хӗр пӗрчи ыттисем пекех выляма та кулма юратать. Пуринчен ытла вара Даша юрлама кӑмӑллать. Кӗске самантрах юрӑ сӑмахӗсене астуса юлать. Ее главный розовый букет, о, Светки Соколовой, о, Разница моей. Молодец! Ашшӗ-амӑшӗшӗн вӑл кӗтнӗ ача. Ҫулталӑк каялла ача садне кайма медицина тӗрӗслевӗ тухмалла тесен тухтӑрсем усал чире куҫ шыҫҫине тупса палӑртнӑ. Йывӑр диагноз лартни уяр ҫанталӑкра ҫиҫӗм ҫапнӑ евӗр янрарӗ. Паянхи кун та ӗненсе пӗтерес килмест тет амӑшӗ. Кун пек тӗслӗхсене Швейцарире ӑнӑҫлӑ сипленине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта кайма шутланӑ. Паллах, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнисӗр пулман. Ҫулталӑк ытла хӗр пӗрчипе амӑшӗ Швейцарири Лозанна хулинче вырнаҫнӑ клиникӑра сипленеҫҫӗ. Химиотерапи, уколсем, операци мӗнле йывӑрлӑх витӗр тухман ӗнтӗ хӗр пӗрчи. Сиплев учрежденинчен вара ҫак кунсенче тепӗр счет ярса панӑ. 2 миллион та 900 пин тенкӗпе танлашать вӑл. Ивановсен ҫемйинче кун чуль укҫа ҫук, ҫавӑнпа та вӗсем ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен тепӗр 1 миллион та 300 пин тенкӗ пуҫтармалла. Хӗрачан пурнӑҫӗшӗн пӑшӑрханмалла мар, анчах та ун куҫне сыхласа хӑварас тесен кашниех Дашӑна пулӑшма пултарать. Кун валли экран ҫинче карта номерӗ ҫине май килнӗ таран укҫа ярса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Православи тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн паян аслӑ типӗ пуҫланчӗ. Вӑл ҫич эрне пырать, чи ҫирӗп типӗ шутланать. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленет. Тепӗр кунхине вара ҫутӑ та аслӑ уяв – Мӑнкун. Типӗ вӑхӑтӗнче аш-какай, сӗт тата ҫӑмарта ҫиме юрамасть. Чи кирли вара чунпа таса пулмалла. Пӗр-пӗринпе хирӗҫме, усал сӑмах калама юрамасть. Ҫак кунсенче Турра ӗненекенсем ҫылӑх каҫарттараҫҫӗ. Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗнче республика ертӳлӗхӗпе Шупашкар хула администрацийӗн командисем пӑр ҫинче тӗл пулчӗҫ. Хӗрлисем правительство ушкӑнӗшӗн, кӑваккисем хула администрацийӗшӗн выляҫҫӗ. Туслӑ вӑйӑ пулчӗ пулсан та кашниех хирӗҫле хапхана пуринчен малтан шайба ҫапса кӗртме тӑрӑшрӗ. Эпир спортпа туслӑ пулнинче ӗнтӗ ҫавӑнтан та пирӗн сывлӑх килет. Эпир мӗнле ӗҫлеме пултаратпӑр. Пирӗн ӑҫӑну, пирӗн вӑйлӑх ӗҫлеме те, юратма та. Спортпа заниматься тумашкӑн вӑй килет. Ҫак кун пирӗн хуламӑрта Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Марина Томилова та пулчӗ. Вӑл та вӑйӑра пулса арҫынсене уявпа саламларӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслӑ пулмаллине кӑтартса панишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫакнашкал вӑйӑсем кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пӗр тӗллев патне туртӑнса ҫитӗнӳсем тума вӗрентеҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗртре паян условисем пур, ялсенче те, хулара та пурин те спортлӑ пулма спортпа туслӑ пулма тӑрӑшмалла паян. Лыжӑпа та, хоккейла та, конькипе те ярӑнмалла. Вара сывлӑхӗ те пулать, ӗҫре те йӗркеллӗ пулать. Республикӑри патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем час-часах хоккейла выляҫҫӗ, йӗлтӗрпе чупма кӑмӑллаҫҫӗ, бассейнпа тренажер залне те ҫӳреҫҫӗ. Спорт мероприятийӗсенче те хутшӑнса ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Сочи хулинче паян пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш ҫар вӑййисем вӗҫленеҫҫӗ. Медальсен пуххипе Раҫҫей ушкӑнӗ малта пырать. Хӑйсен пултарулӑхне ҫичӗ спорт тӗсӗнче 25 ҫӗршывран килнӗ ҫар спортсменӗсем тӗрӗслеҫҫӗ. Пирӗн ентеш Татьяна Акимова биатлон енӗпе спринтра чупса кӗмӗл тата ылтӑн медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ҫарти тӗп спорт клубӗн кӗҫӗн сержанчӗ Татьяна Акимова 11-мӗш номерпе старта тухнӑ. Пӑшалпа пемелли тапхӑра икӗ хутчен йӑнӑшмасӑр парӑнтарнӑ. Мала тухассишӗн Тея Грегорин Словени спортсменӗпе тупӑшнӑ вӑл. Финиша унтан 43 тулли те саккӑр вуннӑмӗш ҫеккунт юлса килсе кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Раҫҫейшӗн чупакан Ульяна Кайшева виҫҫӗмӗш, Галина Ничкасова пиллӗкмӗш тухнӑран хӗрарӑмсен ушкӑнӗ ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Халӗ 26 ҫулхи Татьяна Акимова Раҫҫей ушкӑнӗпе пӗрле Кӑнтӑр Корейӑна Олимп вӑййисем умӗнхи старта тухса кайнӑ. Пхёнчхан хулинче пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа пиллӗкмӗшӗччен тӗнче кубокӗн ҫиччӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Инфолинк 20 ҫулта. Чӑваш Енри чи аслӑ телеком операторсенчен пӗри хальхи самана утинчен юлмасӑр ӗҫлет. Ҫавра ҫулне палӑртнӑ май икӗ теҫеткепе танлашнӑ кун ҫулӗнчи ҫитӗнӗвсем пирки калаҫма вӑхӑт. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. 97-мӗш ҫулсем пейджерсем халӑхра анлӑ сарӑлма пуҫланӑ вӑхӑт. Виҫӗ ҫынтан тӑракан пӗчӗк компани хыпар-хӑнарпа тивӗҫтермелли ансат, ҫав вӑхӑтрах кӑткӑс меслетпе хӑйне валли аслӑ ҫул уҫать. Хӑюллӑ утӑмсемпе телефон, интернет тата цифрӑпа интерактивлӑ телекурав анлӑшне пусса кӗрет. Пуҫаруллӑ та хӑюллӑ пулнӑран халӑх кӑмӑлне ҫавӑрса илнӗ Инфолинк компани 20 ҫул тултарчӗ. Вӑл паракан ҫӑмӑллӑхсем пулмасан тӗрлӗрен организацисемпе предприятисем паян алсӑр пекех пулнӑ пулӗччӗҫ. Енчен те клиент компьютерӗ, телефонӗ, телевизорӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеҫ пулсан, вӑл хӑй провайдерӗ кам пулнипе кӑсӑкланмасть те. Тахҫан пӗрре пирӗнпе ҫыхӑну майлаштарӗҫ те, калӑпӑр, кирлӗ-кирлӗ маршӑн асӑнма сӑлтав тупӑнмасть те. Шанчӑка тӳрре кӑларма хӑнӑхнӑ компани Шупашкар ҫыннисемпе ҫулсерен IT-форум, IT-линк йышши уявсем йӗркелеме тӑрӑшать. Ҫавна курах-тӑр хӑйсен клиенчӗсемпе тӗл пулса Канаш-сӗнӳ йышӑнма хапӑл Инфолинк компани пурнӑҫ уттинчен юлмасӑр пусӑмлать. Ватти-вӗттин шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юхӑмсем йӗркелеме мехел ҫитерет. Вӗсем вара халӑхра сарӑлса пурнӑҫ йӗрки пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Родион Архипов, Олег Якимов.